Ijiir Jijingi ngu wan se kwagh, er se lu ken Ter Yesu yô, se mba alegh, shi ngu pasen se dooshima lu se tine. Ijiir Jijingi ngu wan se kwagh, er se lu ken Ter Yesu yô, se mba alegh, shi ngu pasen se dooshima lu se tine. Ijiir Jijingi ngu wan se kwagh, er se lu ken Ter Yesu yô, se mba alegh, shi ngu pasen se dooshima lu se tine. Ijiir Jijingi ngu wan se kwagh, er se lu ken Ter Yesu yô, se mba alegh, shi ngu pasen se dooshima lu se tine. Ne mba kpishi kpa ne zua ken Ter Aôndo sha la, er a lee ayol a lu kpishi, kpa iyol yô, i pav je ga. Dooshima wen a lu er a lee a doo, dooshima a lu tine ne zua jim jim. Ne mba kpishi kpa ne zua ken Ter Aôndo sha la, er a lee ayol a lu kpishi, kpa iyol yô, i pav je ga. Dooshima wen a lu er a lee a doo, dooshima a lu tine ne zua jim jim. Ka se jim Icighan Jijingi lu wan kwagh, er se doo a tesen se ikyav sha aleghyol ye. Se hen er aleghyol a doo man i hingir se ikyav er se nenge man se doo a Ter a lumun se, er se nyôr tar na. Ka se jim Icighan Jijingi lu wan kwagh, er se doo tesen se ikyav sha aleghyol ye. Se hen er aleghyol a doo man i hingir se ikyav er se nenge man se doo a Ter a lumun se, er se nyôr tar na. M lu kenger tar, shighe ugen yô, m va nenge kwagh u a lee ayol yange, u tesen se dooshima. Se mba dondon Yesu, se ker to tsô, se ungwa er a lee yange yô. M lu kenger tar, shighe ugen yô, m va nenge kwagh u a lee ayol yange, u tesen se dooshima. Se mba dondon Yesu, se ker to tsô, se ungwa er a lee yange yô. Orgen yange gema mough sha u zan zende, man or la yange we ver sha kwagh, nôngo gber a gba, man or la za tume inyom na sha iwen ngi. Fese je zwa yen za mough va sha kera, i wer shi sha u ashe i de vese lu ndôôron mliam cii u zungwen kwagh tser se ve. Or kpa lu duen sha ci u nga zungwe kwagh je mi shi or. Ci u kpa zulu sha lu sha dooshima man ve zungwe sha kwagh u lu tser anmgbian ve jim ye. I lu hanma iyange man u zwa gema mough va cir sha anga, mayange de ôôn je ga. I lu hanma ijiir man we shi tôô kpa gema gbidye ngu a la mi ne se ityô yam. Mbianev ga ve ve doo gande, mbianev ka i eren ga. Anmgbianev ya se pine ker ve se a lu mbian doo ne lu yô, ve se lu eren ken icighan nongo u Ter Aôndo je la kpa, se mba eren anmgbianev kpishi iwer, se mba zenden ior mbagenev ityough, mba eren a tese dooshima ga, se umbur nen anmgbianev yô, se pine ken vese, a lu imba-mdugh ne i lu yô, ve se lu eren ken icighan nongo u Ter Aôndo je la kpa, se mba eren anmgbianev kpishi iwer, se mba zenden ior mbagenev ityough, mba eren a tese dooshima ga, se umbur nen, se de nen u keren kwagh u ifer sha ior u Aôndo ngu vendan. Kwagh a tser anmgbian yô, ka se cii, man i tser se, se cii se zungwe imôngo. Se ker gbenda vese je, se nôngo se bee a kwagh ishon, ka kwagh u jijingi lu pasen, se doo nen ayol a ase, se de nen u keren kwagh u ifer sha ior u Aôndo ngu vendan. Kwagh a tser anmgbian yô, ka se cii, man i tser se, se cii se zungwe imôngo. Se ker gbenda vese je, se nôngo se bee a kwagh ishon, ka kwagh u jijingi lu pasen, se doo nen ayol a ase. Er jijingi a lu wan kwagh er se doo, er ere doo yô, se ungwa Ter zeen va tema ken a vese man u iv se agee, se doo tor u ma er se na iti you i civir i gbem yô. Er jijingi a lu wan kwagh er se doo, er ere doo yô, se ungwa Ter zeen va tema ken a vese man u iv se agee, se doo tor u ma er se na iti you i civir i gbem yô. Kape i lu ve tor u ma u hemban agee a gba Ter u lu Aôndo u eren akaa, igbenda you kpaa se fe ga ye. Se wer ve ikum kenger ityom you. Se wa ve Ter, se tema kenger ityom you, igbenda you Ter kaan, jim nana kaa i kaan, jim jim a fatyô u fan a. U ngu ga Ter, kape i lu ve lu Aôndo. Alefa man Omega, Ter u hemban u lu u gban tar ne. Kape i lu ve tor u ma u hemban agee a gba Ter u lu Aôndo u eren akaa, igbenda you kpaa se fe ga ye. Se wer ve ikum kenger ityom you. Se wa ve Ter, se tema kenger ityom you, igbenda you Ter kaan, jim nana kaa i kaan, jim jim a fatyô u fan a. U ngu ga Ter, kape i lu ve lu Aôndo. Alefa man Omega, Ter u hemban u lu u gban tar ne. U gba mbamaren sha sule u lu keren kpe iyol sha ci ve. Er Satan mough va vihi ve ken Eden ya, u fa awashima u diabolo. U yange ga ve diabolo ne tar ne ken ican ye. Ityom you Ter i taver sha u kaa ve er i lu ve se yer u hemban sha. U gba mbamaren sha sule u lu keren kpe iyol sha ci ve. Er Satan mough va vihi ve ken Eden ya, u fa awashima u diabolo. Uyange ga ve diabolo ne tar ne ken ifan ye. Tyom you Ter i taver sha u kaven ye. Pe i lu vese ye er u hemban sha. U fa shighe u anngô mo u yemen u aren u za nan we na, u tsua kukulu doo ishima la u ngohol, u fa asema a ior u Ter, u fa er mô mô lu keren u wuan ugen kpa Ter a bee kpe sha ishô na. A ba a na kav ityô you i ze kape i lu ve lu lu u gban tar ne. U fa shighe u anngô mo u yemen u aren u za nan we na, u tsua kukulu doo ishima la u ngohol, u fa asema a ior u Ter, u fa er mô mô lu keren u wuan ugen kpa Ter a bee kpe sha ishô na. A ba a na kav ityô you i ze kape i lu ve lu lu u gban tar ne. Yobu ya ican sha mimi, a ican i Yobu ya ya i lu sha ibo na ga. Ican nyôr Yobu alegh gande ishima vi wan va za ta sha we. Mbampin mba ya u pine Yobu Ter ka mba or a lu ken ican yô, nana ngohol kwere. Tyom you Ter u fa ga ve lu lu Aôndo Ter ye. Yobu ya ican sha mimi, a ican i Yobu ya ya i lu sha ibo na ga. Ican nyôr Yobu alegh gande ishima vi wan va za ta sha we. Mbampin mba ya u pine Yobu Ter ka mba or a lu ken ican yô, nana ngohol kwere. Tyom you Ter u fa ga ve lu lu Aôndo Ter ye. We lu Aôndo ga Ter wase, shighe ugen lu se penda na we shin Ter venda ityom you. Ka u er akaa agen a ba se uma ice yô, ka i lan ishima. U fa akaa ken ijime kua ken hemen yô, ka u er je u pine u ga. Pe i lu ve Ter u lu ve Aôndo, kape i lu ve se yer we u hemban sha. We lu Aôndo ga Ter wase, shighe ugen lu se penda na we shin Ter venda ityom you. Ka u er akaa agen a ba se uma ice yô, ka i lan ishima. U fa akaa ken ijime kua ken hemen yô, ka u er je u pine u ga. Er i lu ve Ter u lu ve Aôndo, kape i lu ve se yer we u hemban sha. Hen or u a lu a wan môm tseegh, a lu mama nan bee iyol, ku undu nan u Ter wan na mba ne se nenge kimi. Ior mba ve tse ikyô ma nyom kpishi wa ya, kpa mayange je ve kôr mbu ga. Er ku tôô sha mbafan kwagh u undu mba ve vihi tura se nenge kimi. Je kpa ityom ne ka tor u ônov a lu eren ye. Ter Aôndo ka u er kwagh a shi agen yô, Ter se lu ior yô, se na u ibo. Kpa ka an nana cie pine u ci ja ve lu lu Aôndo Ter ye? Hen or u a lu a wan môm tseegh, a lu mama nan bee iyol, ku undu nan u Ter wan na mba ne se nenge kimi. Ior mba ve tse ikyô ma nyom kpishi wa ya, kpa mayange je ve kôr mbu ga. Er ku tôô sha mbafan kwagh u undu mba ve vihi tura se nenge kimi. Je kpa ityom ne ka tor u ônov a lu eren ye. Ter Aôndo ka u er kwagh Ashighe agen yô, Ter se lu ior yô, se na u dugh. Kpa ka nana cie pine, cica ve lu lu Aôndo Ter. Imba i se kenger ne a er nan ve Ter se pine, gbem eren kurem a kpa se fa ser Aôndo, gbem ngu eren kurem a van ga. Shi gberem mbagenev ne tor u ma ka nyi jim jim Ter se pine, u fa cica pe i lu ve lu lu Aôndo, pe i lu ve lu lu Ter, ka pe i lu ve se yer we u hemban sha. Imba i se kenger ne a er nan ve Ter se pine, gbem eren kurem a kpa se fa ser Aôndo, gbem ngu eren kurem a van ga. Shi gberem mbagenev ne tor u ma ka nyi jim jim Ter se pine, u fa cica pe i lu ve lu lu Aôndo, pe i lu ve lu lu Ter, ka pe i lu ve se yer we u hemban sha. Ter mimi yô, u hemban ityom you, ka nana kav i? Kwagh u a ne se ishima i surun yô, Ter, ka imo you. Bibilo kaa er ka ci we u eren, ci wase wer i due, se mba dondon we ken hemen i doo. A ve kuma ishe sha we di zuruu i er sha imo you. Se pine sha inja ga kpa kam ye, Ter gba zungwen se tsô. Ter mimi yô, u hemban ityom you, ka nana kav i? Kwagh u a ne se ishima i surun yô, Ter, ka imo you. Bibilo kaa er ka ci we u eren, ci wase wer i due, se mba dondon we ken hemen i doo. A ve kuma ishe sha we di zuruu i er sha imo you. Se pine sha inja ga kpa kam ye, Ter gba zungwen se tsô. Sue se Ter na sha er se nyima ityom you ga, shi se henda na we ze Aôndo Tor. U hemba tswen ka er i doo la ka u er tom ye. Sue se Ter na sha er se nyima ityom you ga, shi se henda na we ze Aôndo Tor. U hemba tswen ka er i doo la ka u er tom ye. Se mba yaren ikyough sha, i gbinda tô kposo kposo zenden sha, ayange ne je doo ga. Aôndo a hii u gbihi se a kpe se iyol mayange ga. Ter wase Aôndo, se a nyôr se a va Ter, se ma se yaren ikyough sha igbenda kposo kposo ye. U kende se zayol a er a u nenge se ityô, Ter wase, se yilan we. Se mba yaren ikyough sha, i gbinda tô kposo kposo zenden sha, ayange ne je doo ga. Aôndo a hii u gbihi se a kpe se iyol mayange ga. Ter wase Aôndo, umbur se, a nyôr se a va Ter, se ma se yaren ikyough sha igbenda kposo kposo ne. U kende se zayol a er a u nenge se ityô, Ter wase, se yilan ye. Pe ijen lu ande gban ken Iserael, ngin lu i kwagh ya ve ker i ya je ve za nyôr u ken kpa u dugh ve ker u na ve kwagh ya ve ngu a iember. Pe ijen lu ande gban ken Iserael, ngin lu i kwagh ya ve ker i ya je ve za nyôr u ken kpa U dugh ve keregh, u na ve kwaghyan, ve ngu a iember. Shi je ne tor i va gba hen shighe u Hezekia kpe la, Mbayuda ve ker tur, Manase lu anyom 20 ne, a lu 12 a ve kôr un tor. Tsô ityô ya inja i tar Mbayuda ve ya ican, ikyou gbem i na ember a mbayarev ican, se fa se zamber, yisa se ne iyange ne se yunge imo. Shi je ne tor i va gba hen shighe u Hezekia kpe la, Mbayuda ve ker tur, Manase lu anyom 20 ne, a lu 12 a ve kôr un tor. Tsô ityô ya inja i tar Mbayuda ve ya ican, ikyou gbem i na ember a mbayarev ican, se fa se zamber, yisa se ne iyange ne se genger imo. Ijen i gba se sha akaa kpishi, hen iyange ne i ken uya i nan ga. Ijen i kwase kua nom i gba se ingir, u zenden zwa inya u keren. I kasev ve nger kpa mbagenev wa kasev ior mba gbe nôngon a mi, shi eren asema. Noov ve nger je kpa mbainjaban ve dumbur ior i yaren ikor hegen u keren ye. Ijen i gba se sha akaa kpishi, hen iyange ne i ken uya i nan ga. Ijen i kwase kua nom i gba se ingir, u zenden zwa inya u keren. I kasev ve nger kpa mbagenev wa kasev ior mba gbe nôngon a mi, shi eren asema. Noov ve nger je kpa mbainjaban ve dumbur ior i yaren ikor hegen u keren ye. Ayange ne je ne wan ko, se ter er se lu a ônov hegen kpishi, kpa mba lun a inja mba kper, se tôô bo u ikyaken asema se mba er van akôôm a gbenda zenden, ior mbagenev ve nyer tômon ikôm. Ape se yaren ikor sha gbenda kposo kposo ningir ne. Ayange ne je ne wan ko, se ter er se lu a ônov hegen kpishi, kpa mba lun a inja mba kper, se tôô bo u ikyaken asema se mba er van akôôm a gbenda zenden, ior mbagenev ve nyer tômon ikôm. Ape se yaren ikor sha gbenda kposo kposo ningir ne. Ter u wou kpaa je i nyôr u gban ker ayange ne tile, za iyol ta sha mba ve pasen, lu mbagenev pase pua ve kende keren. U gba iyol ve eren ashe sha iyange i memen, a va nyôr sha iyange ne kpa lu u lu kpishi ga, u gba iyol dumbur. Ijen gba se ne iyange ne je kua sha mkaanem u se yilan we. Ter u wou kpaa je i nyôr u gban ker ayange ne tile, za iyol ta sha mba ve pasen, lu mbagenev pase pua ve kende keren. U gba iyol ve eren ashe sha iyange i memen, a va nyôr sha iyange ne kpa lu u lu kpishi ga, u gba iyol dumbur. Ijen gba se ne iyange ne je kua sha mkaanem u se yilan we. Mbera mba hemen kpa ve gba ingir u yaren ikor keren hemen u injaa. Ior mban gande se mba loon ne loon, ior u nan hemen yina se ga. Ken gomoti kua shi sha ajiir a tom, due ken ityô i de va nyôr. Ken agba tyom u ken Icighan nongo u Ter yina ga. Ulyô u mbahemenev ve na se ican, ka je ne i gbe se ve i tser se ye. Mbera mbahemen kpa ve gba hingir u yaren ikor keren hemen u injaa. Ior mban gande se mba loon ne loon, ior u nan hemen yina se ga. Ken gomoti kua shi sha ajiir a tom, due ken ityô i de va nyôr. Ken agba tyom u ken Icighan nongo u Ter yina ga. Ulyô u mbahemenev ve na se ican, ka je ne i gbe se ve i tser se ye. Gande se tee se hingir mbayan gba ci wain, man orem ve venda tor, ior i kende ve sha saa va tem tur u saa na. Yina ga kpe i Ter Aôndo ka yemen, pe je ne kôr se gbem. Er yia i kir u lun ga yô, kpe ior i u yambe a ye u tsôron. Gande se tee se hingir mbayan gba ci wain, man orem ve venda tor, ior i kende ve sha saa va tem tur u saa na. Yina ga kpe i Ter Aôndo ka yemen, pe je ne kôr se gbem. Er yia i kir u lun ga yô, kpe ior i u yambe a ye u tsôron. Jijingi na se yia na kpishi mbi dumbur ikor ne i bee, i lu we una ikor ne bee ken Iserael. Yô, se zende zwa inya se ya ican umbur se, se ngu a iembe ye. Jijingi na se yia na kpishi mbi dumbur ikor ne i bee, i lu we una ikor ne bee ken Iserael. Yô, se zende zwa inya se ya ican umbur se, se ngu a iembe ye. Mluum wam ne, Ter kera ngu lun cica ze va ne lu yilan we ye. Ma or ugen u kwagh er una tserem ve me va, me yila ve nana wasem yô, môm ngu ga, saa ka we. M kera ngu wuese we sha ikenge yam, iyol yam ga ka kwagh we tserem ve mba. M yila ne Ter, i tser wan yô, ngu yilan we. Tor u mama u kegha tor pe Terem yilan ne. Mluum wam ne, Ter kera ngu lun cica ze va ne lu yilan we ye. Ma or ugen u kwagh er una tserem ve me va, me yila ve nana wasem yô, môm ngu ga, saa ka we. M kera ngu wuese we sha ikenge yam, iyol yam ga ka kwagh we tserem ve mba. M yila ne Ter, i tser wan yô, ngu yilan we. Tor u mama u kegha tor pe Terem yilan ne. Mnyôr u ken kwagh u hae mo uma wam je kpa u le. Ai, Ter Aôndo, kwagh bo tserem ve. Diabolo za wer kwagh u wan wou kape nyion. M ngu lu yilan ve va wasem ga, Ter Aôndo. Kristu. Mlu ma wan kera ngu lun cica zimure zuzu. Nyôr u ken kwagh u a er mo u ma wan je kpa u le, a i Ter Aôndo kwagh bo tseren ve. Diabolo za wer kôr u wan wou kape nyi yô, mngorom yilan ve va wasen ga Ter Aôndo tor. Mlu ma wan kera ngu lun cica zimure zuzu. M-umbur ya nga Ter, me a i u wuese we Ter sha ikenge i we u nem, ka nyi je ya i vimi? I saan uma wan ior u torun uma man ka nyi i ere? Nyi yô, kpa ka we ya u na yan ve kôron ye, shi u we ya u za dughun ken ku sha mlu ya man man. Ka ayange ne je Ter i doo ya u me wuese, me yô, m doo, me ior ve ungwa er nenge er tsereme. M-umbur ya nga Ter, me a i u wuese we Ter sha ikenge i we u nem, ka nyi je ya i vimi? I saan uma wan ior u torun uma man ka nyi i ere? Nyi yô, kpa ka we ya u na yan ve kôron ye, shi lu we ya u za dughun ken ku sha mlu ya man man. Ka ayange ne je Ter i doo sha u me wuese, me yô, m doo, me ior ve ungwa er nenge er tsereme. Ayange ne Ter Aôndo, ka ve gba wuese we sha tsan m lu er ka mbaorivande. U ngô gbenda yer nan sha iti sha tembe pe isholikwua yô. Aba Ter, a ye i kôr u wan wou kape nyi omo? Ayange ne Ter Aôndo, ka ve gba wuese we sha tsan m lu er ka mbaorivande. U ngô gbenda yer nan sha iti sha tembe pe isholikwua yô. Aba Ter, a ye i kôr u wan wou kape nyi omo? M fa mer ka we ga, ka diabolo a keren pe a nyi omo ye. Kape ya m va kôr u wan wou iobor u kôr u ape nyi yô, lu we ya u na yan. Shi va kuma we u venda diabolo pase we sha iobor ken zungwe mber ye. Ka er Peteru kaa diabolo we kuma je ga to, ka er i tseegh m lu la ne na yem ye. M fa mer ka we ga, ka diabolo a keren pe a nyi omo ye. Kape ya m va kôr u wan wou iobor u kôr u ape nyi yô, lu we ya u na yan. Shi va kuma we u venda diabolo pase we sha iobor ken zungwe mber ye. Ka er Peteru kaa diabolo we kuma je ga to, ka er i tseegh m lu la ne na yem ye. Yange me a lu wuese we sha ikenge henen, me ka iwuese ve a lu vii we a vii ishima ve Ter u ne yan. Bia ne i tseegh kpa m va u zamber, me sôn sha ishen ne se m sôn mer, Tere, umbur mo er kwa ne tseegh, shi de me ikenger na jijingi a va sughun msôr u nombo wam, shi m wuese we. we sha icam i kundum you. Yange mea lu wuese we sha ikenge henen, me ka iwuese ve a lu ving we a vihi ishima ve Ter u ne yô. Imba ne i tseegh kpa m va u zamber, me sôr u sha ishe ne tseegh, m sôr u mer, Ter u mbughul mo a kwagh ne tseegh. Shi i de me kenger na jijingi a va sughun, m sôr u nombor wam. Shi m wuese we sha icam i kundum you. M lu uma wam tor u sha kera ngu cica ga, kpa ka nyi tor u uma me ôron? Ka u zamber tsô Ter, ve u zamber, u wuese iyol u perapera, kpa yange va nyôr u ken ican i ganden, un yô, ngu u kpelegh. Mba mpin mba ya u pine iyol u fatyô due hana? Mo u ifer ve u pine imba la, ka nyi me ôr? Ka kwagh u a doo u yere mo ye. Inyatyum you tema ngi ken mar wou. M lu uma wam tor u sha kera ngu cica ga, kpa ka nyi tor u uma me ôron? Ka u zamber tsô Ter, ve u zamber, u wuese iyol u perapera, kpa yange va nyôr u ken ican i ganden, un yô, ngu u kpelegh. Mba mpin mba ya u pine iyol u fatyô due hana? Mo u ifer ne u pine imba la, ka nyi me ôr? Ka kwagh u a doo u yere mo ye. Inyatyum you tema ngi ken mar wou. A lu sha u Ter mayange me kera wa tsa, me wuese we sha ikenge yam ken tar ne ga. Kpa Ter m zamber, ngeren iti ken ikum i mbawan atsan sha ya u tsôron. Ter m za wa ican sha ya u tsôron yô. Me la mba ve lu wan atsan, wuese we shin tar ne cii. Tor u tsôron Ter i sagh ve, er sha tar u sha la kpaa, kape ma ve za we la. Yô, zungwe se nyôr a vese sha tartor u sha tor u gbem, se za wa tsan sha ya u tsôron sha. Ter Aôndo, ka kwagh u doo shi nan ne msaan iyol. Tor da se Ter Aôndo, ka kwagh u doo shi nan ne msaan iyol. Tor Davidi lu tesen ikyav er m ôron ye. Ka shighe u ya i za tsô, aleki u Ter Aôndo lu hiden la yange wuese tor Davidi tese ikyav i doo. U wuese Ter Aôndo, ka kwagh u doo shi nan ne msaan iyol. Tor Davidi lu tesen ikyav er m ôron ye. Ka shighe u ya i za tsô, aleki u Ter Aôndo lu hiden la yange wuese tor Davidi tese ikyav i doo. Paterulu Aôndo u eren akaa, igbenda you kpaa se we ga ye. Se we ve ikyum kenger ityom you. Se wa ve tema kenger ityom you. Igbenda you se kaan. Amen. Amen.